Txhob quaj quaj, txhob quaj quaj niam tus kua txob na. Txhob quaj quaj os. Cov kua txob no los cas tus tsis txawj lwj thiab. Ua nyab tsho paus sav. Ob, cas tseem tso lawm ib tawb paus no thiab los? Txiv kawg paub li os, txiv ntsia kuv npaum ntawd. Ub, muab liam rau me ab kiag xwb thiaj tsis xiam thaj lauj. Tsov tom me ab dab tsi cas yuav tso paus tsw lwj tas npaum no li? Tsis paub hais tias koj yawg nyob ntawd no los? Yawg nyob ntawd mas txhob tso paus as. Suab tshaj li, tsov tom no. Ub yuav nyab, me nyuam tso paus xwb cas siv yog ntau me nyuam tag npaum na, tso los nws ua cas na? Ho nyab, ces koj siv yog ntau me nyuam ua luaj li os. Raug me nyuam hauj xaws los yog cas me nyuam quaj ib suab xwb me nyuam cia ntsiag li na, sim muab txo saib seb. Ua cas thiab os? Txiv, xyov li os, kuv twb tsis siv zog thiab. Zaum no raug npis wb tus me ntxawm Nuj Nplhaib os txiv, nws tsis ua pa os txiv. Koj niam, tsuag los tom no los nrog saib seb cas zoo nkaus me nyuam tsis ua pa li os. Ua, pog tus me ntxawm Nuj Nplhaib, ua cas koj niam muab koj ntaus sab tag mus no koj txawm tsis nrog pog nyob thiab yuav ua cas os? Khuv xim ua luaj li os nyab. Cas hlub tus me nyuam tag npaum no li os. Ne ne, kuv twb hais tias kom txhob muab hu ntxawm Nuj Nplhaib no os. Muab hu ntxawm Nuj Nplhaib no ces thiaj zoo no os. Tej zaum ntshe tsov los coj xwb os. Yog muab hu Xus Li Xam no ces txawm nyab ntau los nws yeej txawj maim na, yeej tsis raug na.